Nanti di hari kemudian baru saya akan meminta kepadamu. Iyanatu ampai engka yaseng, wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah, wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad. Yalengngi kesempatan Nabitta passalama'i sininna umma'na, iya nalengngi syafaat. Makanya Nabi sampaikan kepada kita, niga melo sibawa iya okko ilalenna suruga. Nabi ulang ini, siapa yang ingin bersamaku di dalam surga? Sibawai Nabitta ko ilalenna suruga, cidding permintaan Nabitta. Aga? Perbanyak salawat kepadaku. Bukan perbanyak sedekah, tapi pegaiwi massalawa lokko ria. Siaga yaseng mega, Bu? Minimal 50.000. Makkeda, "Boi mega ladde, Pak Ustaz?" Aja tabilang. Yako dena tabilangi megani tu. Pak, yako 1000, engkaupa 2000, 3000, engkaupa 5000, 10.000, engkaupa 20.000. Yako de tabilangi, Puang Allah Ta'ala pabilangi. Maka salawat yang paling banyak menurut ulama, sebagian ulama sufi, aja muhitungi. Puang Allah Ta'ala pabilangko. Itulah yang banyak. Assalawat ni matteru, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Yako malampe ladde kawanni, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Makkuami. Makkeda, "Wih, malampe mu, Pak Ustaz." Pake salawat sikiri'na gurutta. Nakka aja taunna nabaca Allah, nakka aja biuna nabaca Muhammad. Yako tudangi, yako nagettangi nappase'na nabaca Allah, yako massui nappase'na nabaca Muhammad. Tidak pernah terlepas dari napasnya dengan zikir Allah Muhammad. Itu bisa diamalkan. Maega motu sikiri wedding dipake. Makkeda, "Iya de apa ulle, Pak Ustaz?" Ganti-ganti. Hari Senin salawat, hari Selasa istighfar, hari Rabu takbir. Dena mereka. Makkeda engka to salawat ni Imamul Ghazali, okoro Imam Ghazali, itu saja yang dipakai. Zikir Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat sampai Sabtu. Makkeda tidak ada contohnya dari Nabi. Yang diperintahkan adalah perbanyak berzikir. Cuma kalau dikasih begitu namanya wirid. Itu yang paling bagus. Aja tamitau bacai daripada de. Ah, ini penting. Kemudian, engka barakka meweleng. Iyatu salawat e mega rupanna. Tapi iyako salawat rezeki ada satu yang diajarkan para habaib. Dan itu sangat luar biasa, Pak Bu. Aga bacana? Apa cola dan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita Bapak Kapolsek. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita Bapak Camat. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Kepala Puskesmas, Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa, Pak Lingkungan, dan seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu majelis taklim, seluruh tamu undangan, wabil khusus kepada Dewan Kemakmuran Masjid dan panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini maulid sebenarnya bukan yang terakhir, karena saya lihat jadwal saya tadi masih ada tujuh jadwal maulid yang belum selesai. Jadi, mungkin hanya agak belakangan. Nasaba iyatu idi Ogi e mammaulu tellumpuleng. Jadi, bulan Maulid itu Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dengan Jumadil Awal. Ya, kokkui tana Ogi. Kalau di Afrika itu 6 bulan. 6 uleng mammaulu di Afrika Selatan. Itu sampai maulid teramai kemarin itu kurang lebih 8 juta yang hadir penduduk untuk bermaulid. Itu selama 6 bulan berlangsung maulidnya. Magai sitongenna Bapak Ibu sekalian, perlu saya sampaikan nasaba engka tema meneladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai bekal pribadi yang unggul di tengah pandemi Covid. Iya ko to mabbicara maulid, sitongenna mabbicara kelahiran. Iyaro Nabitta, Pak, Bu, naperingati tau panrita kelahirannya. Tapi iya ko tau panrita, tania kelahiranna iperingati. Diperingati itu kematiannya. Makanya engka yaseng haul. Gurutta Kali Sidenreng itu haulnya. Gus Dur haulnya. Soekarno haulnya. Haul itu 1 tahun kematian. Berputaran 1 tahun. Kiai Hasyim Asy'ari itu haulnya. Jadi amateangenna iperingati. Tapi iya Nabitta tania, justru kelahirannya. Magai, itu isyarat. Makkeda iyaro Nabitta de nengka namate untuk umma'na. Selalu hidup. Iyanatu ampai ko to massempajang, aga ibaca? Assalamu alaika. Ada? Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Iya ko to mate, tidak mungkin makkedaki assalamu alaika. Nasaba iyaro alaika dalam kaidah bahasa Arab itu mukhatab. Yasengnge mukhatab, degaga pallawangi tau mabbere sellengnge sibawa tau ibere sellengnge. Iyanatu nakkeda setiap salam kepada Nabi itu adalah salamnya sampai. Nasaba Nabi itu tidak meninggal. Memang kullu nafsin zaikatul maut. Jadi setiap jiwa itu pasti mati. Tapi engka de namate, kega iyaro, wa nafakhtu fihi mir ruh. Itu tidak mati. Na iyaro Nabitta, dia adalah sayyidul anbiya, sayyidus syuhada. Para syuhada laginna, orang yang mati syahid itu tidak mati di sisi Allah. Puang Allah Ta'ala makkeda, sesungguhnya dia hidup. Apalagi Nabitta, sayyidus syuhada. Makanya, iyatu ko to mabbere selleng lokko Nabitta, makkedaki, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Semua itu. Jadi, ibere sellengi Nabitta, "Sallallahu ala Muhammad." Magi dibaca iyaro? Padahal salawat itu kan ada dua bentuknya. Engka fi'il madi, engka fi'il mudhari. Yako makkeda, "Allahumma salli," berarti itu fi'il mudhari. Yasengnge fi'il mudhari sekarang dan akan datang. Tapi yako makkeda, "Sallallahu ala Muhammad," berarti fi'il madi, bentuknya lampau. Magi na dua? Nasaba Nabitta memang ada dua. Yang pertama engka yaseng Nuru Muhammad, Yang kedua, engka ale mallahiranna Nabitta. Yoloi ipancaji Nuru Muhammad, imonri ale mallahiranna Nabitta. Makkeda pikku carana? Nabi Adam isuro massalawa lokko Nabitta. Makkeda Nabitta, "Saya diutus sebelum Adam diciptakan." Sepakat tauwe makkeda Nabi Adam nabi pammulang. Tapi magi nengka Nabitta makkeda, "Saya diutus sebelum Adam diciptakan." Nalena nabi pammulang. Okkonitu nakkeda tau panritae, iyaro Nabitta nabi pammulang ri hakikie, nekia alena paccappureng ri lahireng. Iyaro hakikie namassu Nuru Muhammad. Engka ga dallelena? Puang Allah Ta'ala rampe ri lalenna Korang malebbina, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu nurun, cahaya. Kegaro namassu? Itulah Nurun Muhammad. Salawa'na iyaro aga? Tannia Allahumma salli, tapi salawa'na sallallahu ala Muhammad. Ye kongka tau makkutanangngi, makkada kega yaseng salawa Nuru Muhammad, tannia Allahumma salli tu ibaca. Tapi yasengnge salawa Nuru Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Tapala miro to? Insya Allah, Bu, ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan tabaca ekka sisebbu lalenna siesso. Tabagei. Puraki massempajang subuh 200. Sempajang loro 200, sempajang assara 200, sempajang mangaribi 200, sholat isya 200, pas 1000. Tabagei. Aga ibaca? Ibacai pabbukkana. Nasaba salawat Nuru Muhammad engka pabbukkana. Aga pabbukkana? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nappa ibaca, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Tabacai, usahakan 1000 minimal itu dalam satu hari. Magai? Supaya weddingngi lolongeng barakka. Selain nalomoiang atuo-tuongeng linoe, masijaki paleppa kongka masalah. Kemudian yang ketiga, ditenangkan batin. Kemudian yang keempat, isempoiangngi dalle'e. Yang kelima, mendapatkan syafaat Rasulullah di yaumil akhir. Itu barakka. Tapalani ro siddi to? Alhamdulillah. Berkaitan dengan COVID. Alhamdulillah, saya juga sudah divaksin dua kali. Ya. Jadi saya divaksin magai karena memang saya sudah menyampaikan ke beberapa ulama kita dan memang diminta untuk divaksin. Jadi sebenarnya masyarakat kita mega percaya kepada berita-berita hoaks. Iya manrasaki, nasaba magai banyak yang muncul bukan wartawan, tapi yang muncul adalah membuat berita supaya bisa viral. Alena mato bagikangi, alena mato matu minta maaf. Magai? Karena meloi lolongeng dui. Naokini okkoro makkada kalau divaksin 3 bulan sudah bisa mati, 3 tahun sudah bisa mati. Masukkan chip dalam tubuh, anu de maneng nala akkaleng. Masa chip masuk dengan air? Itu mustahil. Iya na mega. Tapi memang vaksin sebenarnya itu, makanya benar apa yang disampaikan oleh Pak Camat, bahwa dia bukan obat. Dia cuma memperkuat imuniti kita. Kemudian yaitu vaksinnya dimasukkan supaya mudah nanti diobati kalau terserang penyakit. Kiro. Jadi itu penting. Itania tu de aja takkeda, "Ai, aja na tu pasti mate ki matu." Kenri melo de tamate. Ya ko ciaki mate, ya ko ciaki mate aja tetu. Yang itu kuncina. Ya, makanya penting saya sampaikan, mudah-mudahan masyarakat kita itu melakukan itu, vaksinasi. Kemudian, iya kokkui agamata, sitongenna maega pabbura. Banyak obat. Di dalam agama itu banyak obat. Termasuk puasa itu obat. Makanya Nabi mengatakan, "Saumu tasihhu." Puasako supaya madising. Tapi ada satu penelitian ulama, termasuk Kiai Hamid Pasuruan, itu penelitianna aga, berpuasa pada hari kelahiran. Barakka'na itu. Ternyata Nabitta itanai, "Ya Rasulullah, kenapa engkau berpuasa hari Senin?" Aga nasa Nabitta, "Dzaka wulidtu, karena saya lahir hari Senin." Pertanyaannya, meka tanaiki, esso aga tajaji? Hah? Sabtu. Esso aga tappuasa? Sining. Mana si salah? Kan Nabi ditanya, "Kenapa puasa hari Senin?" "Karena hari Senin saya lahir." Makanya ulama mengatakan puasa hari Senin itu karena Nabi lahir hari Senin. Seandainya Rasulullah lahir hari Selasa, maka dia puasa hari Selasa. Karena sunnah di situ adalah sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Mammulani malasa ulu. Kada pekkoni pale iya, mappuasa ka esso Sining. Ah, di sinilah kedudukan memahami sunnah. Harus dibedakan. Na nigi-nigi tau mappuasa esso Sining, maka dia puasa sunnah, mengikuti puasa sunnah sebagaimana Nabi melaksanakan puasa sunnah hari Senin. Itu pahalanya dapat. Tapi na nigi-nigi tau mappuasangi esso jajiangenna, maka dia mengikuti Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu dapat pahala. Dua-duanya sah. Cuma satu puasa sunnah kelahiran Nabi, cuma yang kedua puasa sunnah kelahiran. Sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Tapahami? Nah, aja takkada, "Wah, berarti salah itu pekko esso Sining," de na salah. Na nigi-nigi tau mappuasa esso Sining, berarti orang itu berpuasa sunnah hari kelahiran Nabi. Dia mendapatkan pahala sunnah puasa. Tapi na nigi-nigi tau mappuasangi esso ajajiangenna, ko esso Arabana jaji, berpuasa pada hari Rabu, maka orang itu mengikuti Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Tapahani to? Aga barakka'na ko yappuasangngi esso jajiangengnge? Degaga lasa wedding solangi watakkalewe, menurut penjelasan Kiai Hamid Pasuruan. Ciaki nakenna asam urat, kolesterol, puasakan hari kelahiran. Makanya imam-imam dulu, pegawai sara dulu itu jarang nakenna penyakit makaleleang. Ulama-ulama dulu kadang jarang kena, de nakennai asam urat, de ko manrei bembe maderri matoani umurnya sudah 50, 60-an masih makan kambing. Yo pidi nappai 40, mitauni manre bembe. Nah, ini yang jadi masalah. Kenapa? Karena memang ternyata ada obatnya di dalam agama. Yang kedua, agguruki gare. Ini masalah obat. Besaki garuntu tau janga mapeddi wettang? Hah? Ah. De napaui to? Coba gare, aga nanre tau jangangnge? Dia minum air comberan, dia minum air yang ada di got, dia minum air biasa, kemudian kadang makanan iya nabbeangnge tauwe sesanna nanre. Tapi pernahkah dia sakit dengan itu? Tidak. Magai? Karena yang dia makan tidak pernah dia caci. Iyanatu nakkeda tau panrita, agi-agi muanre, alai pabbura. Niakangngi, itu maknanya besar. Tapi kadang idi de nipaham. Tapi pernahkah dia makan banyak? Tidak. Iyo poi di, de nulle mala pabbura. Pak maderri tattellupenna yanre, mancaji lasa memang. Yang kedua, depa nianre gaga, imau memenni. Ai manu je waseng. Situ masalah. Kadang mencaci, ai, mangu satena tauwe, mapajja sedding, maka pacang gorenna, capumi lima todo. Iya. Maka dari situlah kenapa kita tidak boleh menghina makanan. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pernah meminum kopi, yakkibuareng ko benena, tapi campurannya bukan gula, pajje natariwi. Nabi minum, tapi itu tidak merusak Rasulullah, karena Nabi nikmati dan syukur. Magi na mega tau, Pak, nakenna lasa? Karena terlalu banyak menghina makanan, padahal makanan itu berzikir. Doktor Masaru Emoto dalam bukunya The True Power of Water, bahwa air yang sudah diberitahu kalimat-kalimat thayyibah, kalimat-kalimat baik, kalimat-kalimat ucapan yang baik, itu sel mutiaranya terbentuk. Ya, ko tame ko watakkale itu bisa menjadi obat. Dan pesan beliau, aduk mengikuti arah tawaf. Karena sel mutiara air terbentuk kalau mengikuti arah tawaf. Dan toksinnya bisa hilang. Tapi kalau berlawanan dengan arah tawaf, justru itu berbahaya. Makanya Nabi sunnahkan mengaduk makanan mengikuti arah tawaf, berlawanan dengan arah jarum jam. Itu sunnah. Meka tanaiki, yako takkibuarengngi kopi lakkaitta, bang, pekko bateta garu. Hah? Ikuti arah tawaf, Bu. Itu obat. Dan Nabi sudah sampaikan. Ya, gurungengi. Kan hal-hal sederhana itu kadang kita tidak lakukan. Apa iya tu anrewe, Pak, iya ko ibacangi ayat, ibacangi hadis, ibacangi paddoangeng, itu terbentuk sel mutiaranya. Karena kalimat thayyibah itu diteliti secara ilmiah. Tania salah teliti, itu orang Jepang. Dia beragama Shinto. Namanya Doktor Masaru Emoto, peneliti air. Bayangkan. Tapi Islam sudah sebut. Doktor, Profesor Doktor Maurice Bucaille dari Perancis juga pernah meneliti. Magi na to mabbismillah ko to maminung. Karena ada kuman di dalam air seperti singa kepalanya. Iya mi namate iyaro ko to mabbismillah. Dipanaskan sampai 1000 derajat itu tidak mati. Tapi iya ko to mabbismillah, dia akan mati. Maka virus itu tidak akan masuk ke dalam tubuh narekko to mabbismillah mo. Karena dia mati. Coba. Nabi sudah beritahu kita menjaga diri dengan wudu. Kan nasuro Nabitta to, ajjenneki, magai. Semua yang disentuh wudu adalah bukan tempatnya kotoran. Kenapa kalau misalnya mau membersihkan, kenapa bukan dubur yang dibersihkan pada saat berwudu? Kenapa cuci tangan? Mensterilkan saraf tangan dengan kepala. Kenapa membasuh muka, hidung dibersihkan, kemudian telinga, kemudian mengusap kepala, berkumur-kumur? Itu hikmahnya besar. Kenapa hanya sampai siku? Kenapa bukan sampai di sini? Lengan. Karena saraf ujung ada di sini. Itu penelitian ilmiah. Bahkan sempajangnge, yakkalimae, tabbuka pori-porie, tabbuka aksana, tulang belikat terbuka, sel-sel jantung. Itu ketika ditarik begini, ruku, ketika kita sujud, lebih tinggi jantung daripada kepala. Magi anak biccue, narekko nadapi 3 taung, 4 taung umuru'na, maderri makkaliccua, nenena salah pahang, aga naseng, millauwi adi. Iya, kenapa anak-anak itu ketika main dia sujud, justru kasih turun kepalanya ke bawah? Kenapa? Itu sebenarnya adalah alamiah. Karena dia bersujud untuk menurunkan darah di otaknya supaya dia cerdas kelak. Tapi indo nenena makkeda millauwi adi. Karena dia tidak tahu. Batena Nabitta, Pak, Bu, sampaikan hal-hal yang sebenarnya sangat bermanfaat. Magi na tollo masigi mabbere jama. Apakah berjamaah di rumah itu istilahnya tidak kurang pahalanya? Tidak. Karena bisa kita bersilaturahmi hanya sholat berjamaah. Yakin dena gaga sempajang bere jama, Pak, Bu, dena nasiruntu tau. Karena masing-masing sibuk di pekerjaannya. Okkomi masigi wedding siruntu makko. Walaupun maulid ini engka tau makkeda bid'ah. Sebab de nengka najamai Nabitta. Maulid bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah. Semua yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi, tidak pernah dicontohkan. Padahal bid'ah itu adalah semua yang tidak ada dalilnya di dalam Al-Quran maupun hadis. Ini penting usampaikan. Kemudian, barakka'na salawat. Aja lalo nakurang salawatta. Nasaba hanya salawat ini Nabi mengatakan, kaya tu mimbara'na Nabitta, Pak, Bu, ada di sebelah kiri arasy. Mimbarnya Nabi Ibrahim ada di sebelah kanan arasy. Na iyaro sebelah kanan arasy jalan masuk ke neraka. Jalan masuk ke surga. Sedangkan di sebelah kiri arasy itu jalan masuk ke neraka. Nabi pernah ditanya oleh sahabat, "Kenapa mimbarmu di situ padahal itu jalan masuk ke neraka?" Aga nasa Nabitta, "Saya yang meminta kepada Allah supaya mimbarku diletakkan di sebelah kiri arasy. Saya akan melihat siapa-siapa yang akan dimasukkan ke dalam neraka. Ketika ada umatku yang lewat di situ, saya akan turun dan bersujud, meraih tangannya, meminta kepada Allah supaya dia dimasukkan ke dalam surga." Begitu mulianya Nabi kepada umatnya. Makkomani batena Nabitta, bahkan di saat dia sakit, dia masih mengatakan, "Ummati, ummati, ummati." Malasani Nabitta. Bahkan wettunna mammeraja Nabitta, ketika Allah mengatakan, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Upassalama'no Muhammad. Aga jawabanna Nabitta? "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Napatamaki idi atanna mateppe. Iya ko iya, Pak, kene makkeda Puang Allah Ta'ala upassalama no, de nawingerrangi. Iya, tapi Nabi tidak. Assalamu alaina, tapassalama ka Puang. Wa ala ibadillahi sholihin, dan hamba-hambamu yang soleh. Ini penting. Makanya tausahakangngi, mana itu orang yang soleh. Degaga tau, Pak, degaga dosana. Iya ko makkedaki degaga dosana, degaga. Engka tau ko de nengka nabbelle? Ha? Engka tau ko de nengka nabbelle? Iya nengka tau makkeda de nengka wabbelle, Pak Ustaz, nappa nabbelle-belle. Iya, semua orang pasti berbohong. Engka, tapi magai. Sebaik-baik orang yang berdosa adalah orang yang bertaubat dan mendekatkan diri kepada Allah. Makanya di situ ayat, "Innallaha yuhibbut tawwabin." Dia tidak mengatakan, "Innallaha yuhibbut taibin." Dia mengatakan, "At-tawwabin," orang yang berbolak-balik bertaubat kepadaku. Nasaba degaga tau siddimi dosana. Tau mallau lisue toba, napoji Puang Allah Ta'ala. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, tau toba e ciceng. Tidak. Nasaba engka yaseng dosa langganang. Iya, ada dosa langganan. Purani tobakang, ipigau moi. Toba ka po kasi de naujamai macam na takkalupa ka sisana monro siula, najama si. Iya nati yaseng dosa langganang. Memang ada, dan orang tidak bisa terlepas dari situ. Kenapa yang diminta oleh Allah, "Innallaha yuhibbut tawwabin," bukan at-taibin? Karena memang Allah mengetahui hambaku punya banyak kesalahan. Makanya engka sempajang, setiap kita sujud, ruku, taddenna'i dosae pada taddenna'na dodongnge pole ri takkena ajue. Makanya makkeda Nabitta, "Perlamalah sedikit sujudmu dengan ruku." Yako roko ite taddenna dosana, yako suju ite taddenna dosana, yako tappetta-petta inappai melo taddenna natokko. Allah, Allah. Biasa tarasakan, yako tau marepa massempajang, iya nadapi wettu sempajang, matana pappeneddinna, tapi iya napura najama sempajangnge, pasti samanna engka lega ko watakkalena. Itulah hikmah sholat. Biasa makkeda, "Wih, samanna sedding engka gaga lega, samanna sedding engka maringeng." Karena memang Nabi mengatakan, dosana atanna Puang Allah Ta'ala ummakku, nalai Puang Allah Ta'ala napatadangi ulunna siba salengkana, iyako rokoi sujui lalenna sempajangnge, taddenna'i dosana pada taddenna'na dodongnge pole ri takkena ajue. Tapi engka dosa de naleggai naseng Nabitta. Tidak terlepas dalam sholat. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma nappa nalegga. Maka sholat Jumat adalah penghapus dosa selama satu pekan. Maka napekkoni makkunraie? Ah. De najjuma to? Makanya mega makkunrai tama ranaka. Sebenarnya ulama fikih, sholat Jumatnya wanita itu tidak wajib. Tapi kalau dia pergi sholat Jumat, maka tidak usah dia sholat duhur. Aga maknana iyaro? Ini dulu saya bingung. Laki-laki wajib, wanita tidak. Tapi ketika dia sholat Jumat, maka tidak usah dia melaksanakan sholat duhur karena dia itu adalah penggantinya. Jadi hukumnya bagaimana? Oh, ternyata ketika wanita pergi sholat Jumat itu sunnah hukumnya. Sunnah bukan sholatnya, yang sunnah adalah berangkatnya. Tapi ketika dia melaksanakan sholat Jumat, maka itu wajib hukumnya sebagai pengganti sholat duhurnya. Itu fikih yang berbeda. Tapahang ya? Jaji dena wajib makkunrai lao majjuma. Tapi narekko kebetulan laowi majjuma, maka sholatnya menjadi wajib. Tapahang ya? Jadi dena nassempajang loro peameng. Ini harus ditahu. Makanya sunnah saja. Jadi berangkatnya ke masjid untuk sholat Jumat itu sunnah. Tapi manakala dia mendirikan sholat Jumat, maka itu pengganti sholat duhurnya. Berarti kedudukannya menjadi wajib. Itu fikihnya. Maka de apa di telo majjuma, aja na. Engka mo pallegga dosana makkunraie. Iyako massessai, Nabi sudah doakan, berapa tetesan air yang menetes dari cucian ketika dia mencuci pakaian suaminya dengan ikhlas, maka sekianlah dosa yang dihapuskan oleh Allah di sisinya. Tapi iyako mallonriwi, tania alena massessa, sabbaraki. Ini jadi masalah. Itu hadis, Pak, Bu. Berapa tetesan air dari pakaian yang dicuci, dari pakaian suaminya, sekian doa malaikat dan juga sekian dosanya yang berguguran. Barakka'na, tapi mega makkunrai makuttu. Magai, HP mani naurusu. Iyanu nasu mapeddi wettang ko Juppandang, mapeddi uttuna iyanu ko Bone, pura nabuang sepeda iyanu ko Kalimantan. Kero nasa iyanu mapeddi isi ko Sumatera, engka tinasa iyanu ko Sidrap mapeddi ulunna, engka lakkenna jamba-jamba de nisseng. Pak HP mani tuli nurusu. Ini kan yang banyak. Kalau ale makkunrai ko kampongku, Pak, Bu, dena kami, dena nanasu, dena na, mage COD mano. Namo sanggara COD to. Bahasana tomatoa biasa makkedai sanggara. Iya nak moderengnge makkedai pisang nugget. Sanggara mato. Ini yang bahaya. Makura barakka. Kenapa rumah tangga sekarang hilang berkahnya? Ada empat faktor. Nomor sidi, dia tidak pernah makan bersama dengan keluarganya. Teddengir, diangkat berkah oleh Allah. Kan Nabitta makkeda, siapa yang makan berjamaah bersama dengan keluarganya, maka Allah akan menurunkan berkah di tempat itu. Jadi, kapang de tapigau itu, berkah akan diangkat. Anakna manre ko olona televisi, lakkainna manre ko kadera, bainena manre ko laleng kamarae. Degaga sipulung, sehingga tidak ada berkah. Makkoro makkokko to? Iya. Maga tomatoatta riolo, Pak, Bu. Nolli maneng anakna, nolli appona, massulekka maneng pi, makanja pi sulekkana. Kegi iya nolli. Dena pammulai manre narekko degagai. Maka Allah menurunkan berkah di tempat itu. Kisahnya ada, engka tabib. Yako idi makkedaki dottoro, yako bicara ogi na sanro. Pak, mega tau, Pak, sininna sanroe musyrik maneng, tau pusa to iya tu. Sanro to mimmana, sanro to pangessa, sanro to idi. Pabbaru-baru wae sanro to. Tania sanro iya tu, itu namanya tabib. Bicara ogina mi sanro. Yang tidak dibolehkan dalam agama adalah tukang tenun dan orang yang melakukan sihir. Tapi narekko iya tu tauwe maddoang mendoakan kepada air kemudian memberi minum, itu sama dengan ruqyah bacaan Al-Quran. Sama. Kalau itu mengatakan musyrik, tau pusa iya tu. Sahabat Nabi menggunakan suratul Fatihah, kemudian dia tiup, kemudian dia minumkan kepada orang yang tergigit sengatan kalajengking, dia bisa sembuh. Orang lumpuh membacakan dia Fatihah, kemudian dia tiup, itu bisa sembuh. Ya, ku idi makkedaki sanro. Kalau bahasa Arabna makkedai aga, tabib. Ya, ko bahasa modern makkedai dottoro. Mega apa tau, nangka pangessa-ngessa, oi sanro. Nattengi tello mangessa, tapi nasure tello matterapi. Apa bedanya terapi dengan urut? Kan sama toh? Sama, cuma ciddi pake lima, ciddi pake tongka. Kan begitu. Ini bahaya, Pak. Nah, selalu mengatakan pengobatan akhir zaman. Samana nissa makkeda meni kama lino. Ini kan banyak. Menyalahkan sanro tomi mana nasalahkan. Itu. Doa-doa menggunakan air itu tidak berlaku lagi. Ini menjauhkan orang, justru menjauhkan dari amalia sunnah. Ulama dulu kita, Pak, salawat mi. Ketona bekkada buku bale, salawat mi nabaca. Salawat aga? Salawat pokko. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Nappa nawerru pole laleng, nappa napinungeng. Lega iya tu buku bale. Itu salawat. Ya, ku idi makkedaki sanro. Iya. Makkeda de nassempajang, Pak Ustaz? Manengka maddoang, de nassempajang. Bedakan doa dengan sholat. Ya, ko de mussempajang, tetap ko nakenna hukuman matu. Tapi doanya bisa mustajabah. Kalau dia dekat dengan Allah. Kalau dia tidak sholat, iya, pasti nakenna hukuman. Makanya ko engka tau pabbangung masigi, na de nassempajang, tetap engka bolana ko suruga, de mi natama. Iya. Nasaba Nabitta makkada, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, namo padami rajanna sera dongi, laibangungang istana okko lalenna suruga. De nakkada Nabitta tamai suruga, makkadami ibangungeng istana. Iyako de nassempajang, de natama tapi engka bolana. Tapahani to? Lain posisinya salat, lain posisinya sedekah. Aja takkeda yang penting massempajang de wassidekka. Lengi, kedudukannya sedekah tolak bala, kedudukannya sedekah menambah rezeki, kedudukannya sedekah memperlancar usaha. Itu tujuannya. Sedekah itu memberikan ketenangan orang, tapi ya sempajangnge itu adalah utang yang harus kita hadapkan kepada Allah. Makanya tiba de tak bagaimana, syahadat wajib, salawat yang sunnah, haji yang wajib, umrah yang sunnah, puasa Ramadan yang wajib, puasa sunnah Senin Kamis yang sunnahnya, salat ada wajib tapi ada sunnahnya. Itu semua ada turunannya. Zakatnya yang wajib, sedekahnya sunnah. Kan makkiro, ibadah itu semua ada turunannya. Makanya harus dipahami. Aja takkeda pura massumbang namo de wassekka, wah itu jadi masalah. Massumbang de nassekka. Ini kan bahaya. Makanya zakat wajib. Memang Allah yang atur. Itu namanya mahdah. De nawa diatur, de tu makkeda sianu bawang. Tidak. Allah yang hitungkan. Sekoe nasaba alena mettarimai. Contohna welingi akkalebarakang, iya ko engka tamutta makkeda, "Akkibuarengnga teng, aja mutari golla, taroi mapekka." Tapi takkibuarengngi, tataroi mapekka, napa tatari golla? Pasti de ninungi. Magai? Nasaba yang dia minta yang tidak ada gulanya. Iya ko engka tau makkeda, "Iya pammatoro sakka namo seko mie," nappa tale makkeda, "Puang Allah Taala de utarima nasaba de nakko tu willauwi." Kan begitu. Pada mui sempajangnge, iya ko engka tau makkeda, "Yang penting pura ka cuku cicceng amako jajini," de nakko. Tongengi muasa sempajang tapi de natarimai Puang Allah Taala. Magai? Karena dia yang sudah mengatur. Makkomi itu. Makkeda, "Wedding ga Pak Ustaz massempajang loro lima rakaat?" Wedding sa, tapi de natarimai Puang Allah Taala. Wedding. Kan makkomi itu. Cuma Allah memberikan maaf. Magai, ko engka tau terlambat, aja lalo de mujamai. Suluriwi, namanya qada. Makkiro, assara'ni nappaki massempajang loro. Aga nepau, magampang. Akkeda bani, "Usolli farda salati duhri, arba rakaatin mustaqbilal kiblati qadaan lillahi ta'ala." Aja takkeda adaan. Adaan pada waktunya, qadaan tania wettunna. Iya ko makkedaki de wisseng mabbasara, kada bani, "Wakkatte massempajang loro ko meni assara ujamai Puang, Allahu Akbar." Magampang di to? Iya, ko malampe mopi kada bani, massempajang loro ka apa, tapi assarani, Allahu Akbar. Selesai. Iya ko makkeda mabekko mopi kada bani, sempajang loro ko nak de ujamai Puang, Allahu Akbar. Maka gampang. Kan begitu. Agama tidak membolehkan, de nawedding makkeda jabana rio ni jama. Malasako, jamai. Ya ko de mulai tettong, tudakko. Ko de mulai tudang, liuko. Ko de mulai liu, isyarat mupake. De nawissa sujud, Ustaz, isyarat bana. Ite alemu roko, ite alemu sujud. Ko de namulai ro, olli pu imam massempajangakko. Kan makkomi tu. Itu perintah Allah, tidak boleh ditawar. Kalau yang sunnah, lakukan sesuai kemampuanmu. Kalau sunnah. Tapi ya ko wajib, paksakan diri untuk melakukan. Kan makkomi tu, Pak Bu. Harus tajama. Sekka e, ko nadapi sekka, silakan. Na de toji na yamana natepa maka maja sekka. Ya ko naduppai asena sekitar 700 lah. Istilah pitu karung. Ai, nakadani sekka itu, kalau bersih. Makkeda Pak Ustaz, siaga 10 atau 5%? Sebenarnya kita itu kena 5%, bukan 10, walaupun dia tada hujan. Nasaba degaga tada hujan, de niakkaresoi. Tette icommo, iracung, kemudian yakkompang. Maka itu bukan masuk tada hujan. Dia masuk sebenarnya adalah pengairan. Karena diusahakan. Iyasengnge tada hujan, ipassolo, ibukka mami pambatanna. Lalo wae de nipassolo. Itu tada hujan. Degaga tana bami ni salai, dega urusan. Tapi kapan diusahakan, berarti dia kena 5%. Makkomi tu, cedde ladami kennai, Pak. De je nasiaga itu 5%. Mega toje tu tau nasaba maciga tau tu stas alena, sappu teppu seko-seko tania alena massadda salengkana makkomporo. Tau sekke itu. Tapi magampang mato je titanrai, Pak, tau de nakamaja sekka, cinampa ko Puang Allah Taala melo solang. Cinampa. Komporo tabatta lupai peddeng nanre maneng api cappu. Degaga. Sinampe. Pada mui iya ko manre balawai, Pak, makate addacu, ko dewa addacu. Iya no seddini balawai mani, ko, ko. Wai, mega di balawo. Lao ba mana lalo ko pitauna, aja monre seku tu, pasu tu sakka na taung riolo. Lao musappa ko tu de nak menjasa ka muganrusu. Iya, de uracungi. Na naisseng, na de nakkeda Puang Allah Taala upassu ko lo muanrese. De. Sappai dalle halalamu, makanya setiap harta kita yang dimakan oleh binatang melata pasti sedekah. Makitu nasaba de nakkeda Puang Allah Taala muanresena yanu, makkeda sappai dalle halalamu. Tapi binatang yang merusak itu ketika kita sampaikan karena dia juga tahu. Makkoami tu. Maka gampang, Pak. Ya, meti au, sappa ko tu de dak kemejasa ko meti watta malonge galunna. Ganrusu memenni. Iya. Coba kita lihat, Pak, Bu. Maega masalah-masalah yang kita kadang lupakan. Kemudian, Nabitta, Pak, Bu. Engka pasenna Nabitta, ko tulle jama, insya Allah mabbarakka loppo. Nomoro siddi, aja tasussai padatta rupa tau. Yassir wala tuassir. Iyana iya natala Pak Ama kampongnge, polisi dena nasalai kantoro'na, tentara dena nassu, Pak Camat dena namalasau, lu jassa dena gakara-kara napettu. Maga, ko tulle aja tasussai padatta rupa tau. Pu Imang, aja tasussai makmutta, mabbaca ciapa aja, tenre ni uttuna tai monri makko de mo pada merroko. Yako massempajang cadidi maka ponco bacana ko mancaji mangengkani monro ni lau. Aqimis salata lidulukis. Rate-rate callettu bacana. Mudahkan. Nabitta makkada, kalau engkau imam pendekkan bacaan. De nakkada pelasi sempajammu, pendekkan. Jangan terlalu panjang. Karena di belakangmu itu bermacam-macam orang. Engka kasi tau matoa, engka anak-anak, engka tau mareppa, engka tau maga. Pendekkan bacaanmu. Iya, makmum aja to musussai Pu Imang. Nappai tellu ayat nabaca tuli makkedani, "Am." Bettuangenna rokok no. Aja. Ustaz, aja tasussai jamaata. Maccarama ciapa aja. Siselli nuttuna te menre, demo pada me paja. Jamaah aja to tasussai Pak Ustaz. Naturungi ni pusa Ustaz e kado-kado mabbicara tuli ma HP to pai monri. Kan makkuamiro. Ana, aja tasussai tomatoatta, ipigau anu naceccae, tomatoa aja tasussai anakta, memang yatoro. Namonro na massikola, ko mulao, monro, ko mulao. Tidak boleh. Lakkai, aja tasussai baineta, iparenta, iparenta, de nengka nyale dibalanca. Baine, aja tasussai lakkaita, makkebbi, makkebbi, de nijampangi. Namakkomi tu. Iyamitu bawang, Pak. Iya talani iyatu, yassir wala tuassir, mudahkan dan jangan persulit. Na nigi-nigi tau nalomoiya padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiya nyoko suri munri. Itu sebenarnya kuncinya, makanya Nabi itu memudahkan. Degaga, Pak. Iya ko wedding mopi, oh iya, Nabi itu luar biasa, Pak, Bu. Iyanaro melo yala contoh. Aja nipersulit ko engka gaga. Pak, maka tu, Pak, majjama masigi te, panitia masigi te, makarejji tu, makarejji. Iya ko bicaranna tami yang kalinga, de gaga jangengi. Na iya panitia masigi ka, maka ga bicara tu. Oh, maka ni ga bicaranna tau, apalagi ko mana si yurus, Pak. Pak, maka ga rupanna tu tau. Engka magala mapprotes, de ga sumbanganna. Rata-rata makkuatu. Iya degae nasumba, iya miko Juma'i nangka makkeda topi pakkatoba, "Barakallahu," nappa tame tu make ga protesna. Apa taccica-cica mi lo masigi e. Iyanatu naparessa maneng anu, masalah ni, masalah ni, apa nappa nengka. Iyo pa tu tuli engka de to najampangi. Maga na ko engka tau, Pak, monro ko sideppe nakkabbeangeng roppoe, de tu namajani mau iya tu roppoe. Tapi iya ko engka tau lalo ko tu natutu ingatna, Pak, mage nappanna lalo. Makko. Pada miko engka tau jara na lao masigi, maega tu protesna. Makko. Itu. Begitulah. Iya ko engka tau nappanna tama guru agama, wu maka tu tu pasala. Bid'ah, haram. Pak, nappa iro nisseng. Iya ko megani tu nisseng, te dena napasala. Oh, makko memang tu iro. Gampang. Iya guru muki matteru. Aja na cedde-cedde mappasala, cedde-cedde mappasala. Pa iya tu ko agamai mega memang pendapat, engka yaseng ulama hadis, engka ulama tasawuf. Iya ko ulama fikih, engka to ulama hikmah, engka to ulama tafsir. Maega rupanna. Iya ko fikih, hadis, aga, iya ko malasa ko abburako. Nasaba degaga lasa, dega pabburana. Setiap orang yang sakit, berobat. Iya ko pattasawufu, aja muabbura jolo. Magai, iya ko malasa ko palaga dosa. Nabitta makkeda, siesso siwennimi ummakku nakenna lasa, sitau dosana lega. Jadi ko malasa ko aja mabbura. Pa ko mabbura ko tu de musukkuruki. Kega mulabbira mega dosamu. Sehat ko mega dosamu daripada malasa ko mega dosamu. Makkiro. Makanya dua versi. Makkeda kega nampe yolo Pak Ustaz? Ya kia magampang. Iya ko malasaki lo doangi, eh Puang, iya ku iya lasaku lasa pallega dosa, aja tapasaui poko de namapacci dosaku. Iya ku iya lasa lasa paccallang, talenga addampengi dosaku Puang, talenga kesembuhan. Pakkiro, ambil yang tengah-tengah. Aja na tasawuf murni, jangan fikih murni. Makkiro, Pak. Makkomi tu agamata, makanya belajar terus. Aja temangingi, Pak. Katotu tau, Pak, ena tania ustaz tentang pelari madde. Apa ita to tema ceramah tappa de na memonro. Nah, ini penting. Kemudian yang kedua, karena yang pertama na to aja tasusai padatta rupa tau. Yang kedua, ini yang paling penting yang kedua. Aga matanre siri. Terutama makkunrai. Oh. Maderri iya maseleng mite makkunrai, Pak. Magi na mega makkunrai tama ranaka wajar. Pak, perbandingan penduduk Indonesia sudah 1:7. Cina sekarang 1:23. Jadi itu ke Indonesia, Pak, mega masalah. Magai, mega pangalakkai. Iya. Mega pangalakkai tu. Magi na mega pangalakkai, nasaba ciddi aroane pitu makkunrai. Ya nengka aroane pura botti ciddi, berarti engka enneng anak dara dega tawana, depi gaga jandae we. Wajar ko engka masalah muba. De tu ga pangalakkai ko mai. Ha? Tajagai lakkai tabu. Pak, iya tu biasa sapeda mi ninnau tauwe sandala. Ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe. Iyana makkokkoe namo lakkai ninnau toni tau. Tapi engka paddoangeng nappagurungeng Nabitta. Iya ko tabacamu iya paddoangengnge makkedai Nabitta, keluarga, harta, dan dirinya akan dijaga oleh Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, okko Puang Allah Ta'ala muappajjettangeng alemu lolo waramparammu. Aga iyaro? Magampang ladde doanna. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Tapalani? Depa, ulangi pemeng. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, okkomi idi Puang usarahkan sepenuhnya aleku, waramparakku, nennia keluargaku. Nabi mengatakan, siapa yang membaca tujuh kali di waktu pagi dan tujuh kali di waktu petang atau sore, maka Allah yang akan menjaga diri, keluarga, dan hartanya. Tapalani, Bu? Depa? Oh, weh. Ulangi pemeng. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Ya, ko demo patapalai, sabbaraki. Ya. Kemudian, Rasulullah itu memberi syafaat. Kega syafaat? Iya sengnge syafaat, Pak, Bu, pattulung langsung selain pertolongan Allah. Nasaba iyatu nabie, iyaleng maneng dua kesempatan millau doang ko lino. Nabi Musa diberikan kesempatan, Nabi Ibrahim diberikan kesempatan. Aga paddoangeng yalengngi Nabi Ibrahim? Kesempatan disuruh meminta kepada Allah. Aga nillau? Eh Puang, alengnga kesempatan meloka panre manengngi sininna makhluk e, nennia atammu ko ri lebo'na tanae. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ya Ibrahim, engkau tidak mampu." Aga nasa Nabi Ibrahim, "Aku tahu ya Allah, tapi engkau lebih tahu. Makanya aku memohon kepadamu karena engkau memberikan kesempatan kepadaku." Maka diperintahkanlah ke malaikat Israil masuk ke dalam surga, mengambil segenggam kapur, nappa yaleng Nabi Ibrahim, nakkatenniaro kapuru'e, nappa naddempereng lako tangana tasi'e, itulah yang menjadi garam, sehingga degaga tu tau de nanre pejje, maka itulah doanya Nabi Ibrahim diijabah, makkada lengnga kesempatan panre manengngi sininna atammu. Tidak ada orang yang tidak makan garam. Maka barakka'na Imamul Ghazali sudah menyampaikan dalam kitab Ihya Ulumuddin pada bab makanan. Na nigi-nigi tau manre jolo pejje ko melo i manre, nappa manre to pejje nappa minung, maka otaknya akan dicerdaskan oleh Allah sebagaimana otaknya Nabi Ibrahim. Iyatu ampai tomatoatta riolo, engka pejje halusu nataro ko baki'e ko melo i manre. Yattoddokengngi jolo pajjallo'e, nappa yanre ro pejjewe, nappaki manre nanre. Aga barakka'na? Supaya orang itu cerdas. Dalam ilmu medis ditemukan salah satu cara menghilangkan penyakit atau racun dalam makanan, makan garam sebelum makan makanan. Tadde racunna anrewe itu. Itu hikmahnya luar biasa. Tapi ini hilang, Pak. Jarang to runtu bola, narekko natamuki, engka pejje halusu napalenna. Jarang. Kalau kita ke Lombok, Lombok Tengah, Lombok Timur, kita akan temukan di pondok-pondok pesantren, yako melo i manre tengka mana garam halus oko tu tangana nataro ko penne-penne. Kalau orang tidak tahu itu dia tidak lakukan. Makanya di situ janjinya Nabi Ibrahim, "Saya akan memberi makan kepada seluruh umatnya Rasulullah dan kepada seluruh hamba-hamba Allah." Ternyata itu terkabul. Nabitta yale kesempatan millau doang, tapi dia tidak meminta. Deni lawi Nabitta. Tapi makkeda Nabitta, "Nanti di hari kemudian baru saya akan meminta kepadamu." Iyanatu ampai engka yaseng, "Wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad." Yalengngi kesempatan Nabitta passalama'i sininna umma'na, iyanalengngi syafaat. Makanya Nabi sampaikan kepada kita, "Niga melo sibawa iya okko lalenna suruga." Nabi ulang ini, "Siapa yang ingin bersamaku di dalam surga?" Sibawai Nabitta ko lalenna suruga, cidding permintaan Nabitta. Aga? "Perbanyak salawat kepadaku." Bukan perbanyak sedekah, tapi pegaiwi massalawa lokko ria. Siaga yaseng mega, Bu? Minimal 50.000. Makkeda, "Boi mega ladde, Pak Ustaz?" Aja tabilangi. Yako dena tabilangi megani tu. Pak, yako 1.000, engkaupa 2.000, 3.000, engkaupa 5.000, 10.000, engkaupa 20.000. Yako de tabilangi, Puang Allah Ta'ala pabbilangi. Maka salawat yang paling banyak menurut ulama, sebagian ulama sufi, aja muhitungi. Puang Allah Ta'ala pabbilangko. Itulah yang banyak. Assalawani matteru, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yako malampe ladde kawani, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Makkuamiro. Makkeda, "Wih, malampe mu, Pak Ustaz." Pake salawat sikiri'na gurutta. Nakka aja taunna nabaca Allah, nakka aja biuna nabaca Muhammad. Yako tudangi, yako nagettangi nappase'na nabaca Allah, yako massui nappase'na nabaca Muhammad. Tidak pernah terlepas dari napasnya dengan zikir Allah Muhammad. Itu bisa diamalkan. Maega motu sikkiri wedding dipake. Makkeda, "Iya de apa ulle, Pak Ustaz?" Ganti-ganti. Hari Senin salawat, hari Salasa istighfar, hari Rabu takbir. Dena mereka. Makkeda engka to salawat ni Imamul Ghazali, okoro Imam Ghazali, itu saja yang dipakai. Zikir Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat sampai Sabtu. Makkeda tidak ada contohnya dari Nabi. Yang diperintahkan adalah perbanyak berzikir. Cuma kalau dikasih begitu namanya wirid. Itu yang paling bagus. Aja tamitau bacai daripada de. Tuh. Ah, ini penting. Kemudian, engka barakka meweleng. Iyatu salawat e mega rupanna. Tapi iyako salawat rezeki ada satu yang diajarkan para habaib. Dan itu sangat luar biasa, Pak Bu. Aga bacana? Apa cola dami? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Tapala iya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Salawat pappedalle iyatu. Iyako iyatu naamalkan tae, Pak Bu, kasiaga? Akka 11 ko mangaribi, akka 11 ko subui. De nengka nasalai balanca limanna. Tu barakka'na. De nengka nasalaiki ditu. Tu berkahnya. Tapala ni to? Ai depa. Maraji-raji to ngasa di Pak Guru tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. karimil abai wal ummahat. Saya ijazahkan zikir ini, salawat ini, itu diamalkan. Insya Allah dimudahkan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa nih? Depa. Tidak boleh ditulis. Jangan ditulis. Aja toki. Ini memang diwasiatkan oleh ulama kita, jangan tulis salawat ini. Ya. Jadi itu saja dibaca, jangan ditulis. Banyak salawat yang lain itu bisa ditulis. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub bisa ditulis. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin adada kalimati bisa ditulis. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad karimillah itu bisa. Yang lain itu bisa. Tapi yang ini ulama pesan, jangan kau tulis. Magai, ada hikmahnya. Makanya saya juga mengijazahkan itu tidak menulis. Bahkan ada beberapa doa itu ulama kita anjurkan untuk tidak ditulis. Apa mega je tu aga-aga, Pak Bu, biasa dibaca tapi kita tidak tahu. Termasuk doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Yasengngi doa sapu jagat, tapi kita tidak tahu. Dalam hakikat tasawuf itu diajarkan, "Rabbana atina fid dunya hasanah," leppakko, aja umpatterru. Liseriwi jolo iyaro. Nasaba iyatu "Rabbana atina fid dunya hasanah" itu kosong, tidak ada isinya. "Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar" itu tidak ada isinya. Kau harus isi itu, makanya dikatakan sapu jagat. Deceng aganna lino millau, illau nokoro. Fid dunya hasanah, minta di situ. Itu kosong, Pak Bu. Makanya dikatakan sapu jagat. Sebab sininna isa'na lino wedding maneng ipatama, tapi wasiat ulama cukup satu kau masukkan. Fid dunya hasanah, deceng aganna lino macinna illau yokkoro. Wa fil akhirati hasanah, illau yonna millau yokko linoe, na mancaji deceng to ko sori monri. Wa qina azabannar, aja kamma iya millau napatama ko api neraka. Iyako oto, tillauwi, "Eh Puang, Rabbana atina fid dunya hasanah," minta mobil, minta di situ. "Wa fil akhirati hasanah," jangan sampai mancaji paccallangi ko sori monri. "Wa qina azabannar," tapaleppaka pole api neraka gara-gara iya willauwi. Iyako tillauwi na de nalengi Puang Allah Ta'ala, jangan bersedih, karena mungkin itu belum berhak kita mengambilnya. Nasaba masolangi teppe'e ko nalengi. Iyako engka anak millau piso matareng, menangis kalau dia minta, tapi kita tidak kasih. Kenapa? Karena kita sayang, jangan sampai naira ikasih limanna. Kalau anak kecil, ada orang berdoa tapi Allah tidak kabulkan. Kenapa? Dia sisakan untuk anak-anak cucunya. Magi? Karena dia yang lebih membutuhkan daripada dia. Jaji aja lalo takkada millau doangnga, dewi de to anu millau doang Pak Ustaz, magi je napole dalleku, itu adalah doanya orang tua dulu kita, baru dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu hadis Nabi. Maka dari situlah Nabitta makkada, mintalah kepada Allah dan jangan malu meminta, karena jika Allah tidak memberikan kepadamu, anak-anak dan keturunanmu kelak yang akan menikmati itu. Makanya ko millau doangngi aja takkada tapassalama'i anakku, aja kada tapassalama'i anak-anak dan keturunanku, supaya appota wedding madeceng. Mega tau, Pak, anakna makanja, appona betta. Magai, gangkami anakna, kumanami capa'na, lakkaikku, galukku, darekku, empakku. Kumaneng? Paddoangeng maponco. Doakan keluarga kita, tetangga kita, tillau doang. Kemudian yang terakhir, ini penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan kita ambil ini. Iya ko degaga tulle mala caramaku mappamula, pammulana lettu capana. Iya tona tala. Ada empat jangan ditinggalkan. Yang pertama, dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Tapala ya. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Tabaca kapitu ko mangaribi, akapitu ko subuh. Ko meki lolongang syafaatna Nabitta. Satu. Yang kedua, ini yang kedua. Jangan pernah tinggalkan sholawat minimal 1000 dalam satu hari. Minimal. Jangan tinggalkan itu. Tapannennungeng iyaro, 1000. 200 subuh, iya ko makkadaki, "Wai, manyameng mosa di ko subuh mattajang-tajang," pagenne 500. Nanti mau tidur 500. Tapi ada satu wasiatkan, baca ayat kursi 50 kali sebelum tidur. Saya wasiat. Magampang. Siaga menit ko 50, Bu? Hanya 10 menit. Allahu la ilaha illa huwal qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dzal ladzi yasyfa'u illa bi idznihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa wasi'a kursiyyuhus samawati wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Itu hanya 3, 4, 7 detik. Mage ko ke 50 ibaca, itu akan diberikan tempat khusus di hadapan Allah dan para nabi. Itu kanjana. Jadi saya wasiatkan, itu wasiat Habib Lutfi bin Yahya. Itu wasiat beliau. Makanya 50 kali sebelum tidur, pada saat sudah baring. Ya ko liuni, tabaca ero. Hanya 10 menit, sudah bisa selesai. Makkeda de apa naganna Pak Ustaz watinro, de namarigaga. Kalau sudah tidur tidak sampai itu, karena bacaan sebelum tidur itu memang banyak. Ini yang kedua. Kemudian yang ketiga, usahakan jangan pernah tinggalkan wudu. Ya ko de tulle ero sayyidul istighfar tapake. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Depa. Cari, tanya Ustaz Google. Ketik Sayyidul Istighfar. Nigi-nigi baca kacica ko wenni namate tu wenni isa suruga nasa Nabitta. Nigi-nigi baca ko essoi, kemudian dia meninggal pada siang itu, maka dia adalah ahli surga, kata Nabi. Itu janji saking besarnya nilai pahalanya ini Sayyidul Istighfar. Ya ko de tulle ero, ya tona paccappureng tapigau. Aga, eppa aga-aga tapigau. Wala idece tau mappejae lokko ridi. Masekke ite bessaki. Napaujaki te illodongi salama. Napetennaki tauwe illodongi salama. Kemudian yang kedua, ini penting. Yang pertama tadi adalah wala idece tau mappeja lokko ridi. Otoki makkasiwiang ri wettu memmakna mana tinrona tauwe, supaya kita diangkat derajatta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang keempat, yang ketiga adalah wajareng inrenna tau makkinrengnge. Tapi aja tapodang. Bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga de ta antri. Namo meloki lari tama suruga jaji to. Tulle mo? Oh, marajji memang i tama suruga. Ah, itu. Makanya kunci yang paling baik adalah berdoa. Makanya di akhir-akhir sujud perbanyak doa. Dalam sholat perbanyak doa. Sebelum tidur perbanyak doa. Kemudian setelah bangun banyak berdoa. Tapi engka wettu makanja ladde tionroi millau doang. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 8, 9, dan 10 Zulhijjah, dan malam hari raya Idul Fitri. Nasaba iyatu wettue tabbukkai pintunna langi'e. Siapa yang bermunajat kepada Allah pada malam itu, pasti doanya mustajabah. Siapa yang tidak tidur sampai pagi, hanya beribadah kepada Allah, maka jasadnya akan dijemput di alam kubur. Iyatu ampai gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, pas ipalenna okko kiburu'e, tadde jasadna, menurut penjelasan gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara, nasaba alena pasuru'i, karena memang amalan beliau tidak tidur selama 6 malam dalam selama 1 tahun. 1 Rajab, kemudian nisfu Sya'ban, 8, 9, 10 Zulhijjah, dan malam hari raya Idul Fitri. Ya, ko engka tau de natinro tu ennengnge wenni, hanya beribadah sampai pagi semalam suntuk, maka Allah yang menyuruh malaikat menjemput jasadnya di alam kubur. Iyanatu amalanna tau panritae, na de nacipi itana watakkalena. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.